Bize son intim biz Bali. Bamenyile zozwa bathusela zikhonkothele ejardini ezinja zanyanyisa bathukile kodwa sipratatedi akekho bangaswisa akekho ngisho nthwembu bamenyile zozwa bathusela zikhonkothele ejardini ezinja zanyanyisa bathukile kodwa sipratatedi abekho abangaswisa akekho ngisho nthwembu. Bathukile baminyile angithi lento siyayenza unyora nodumeni bazophelela emoyeni ngalama-track abawashayayo zonke bonke ngisho naleyabo wanderu baphikelele njalo kulo mhuzuko mara ubhadali ngiyabazi mabafakela ukushisa bayaminya bagoba inhliziyo angeke sizwe ngabo sazophikelela sidabula isiminya angithi lento asiyenze thina senzela ikasi abojakalazi abaqhubeke bashove thina sipalale team westeni babangisa umsindo basikhuluma kwabi kwabasithandayo bashalele bawa rona re etsa dilo tsa rona ke ra uri le wena yetsa dilo tsa hao le bangwe ba tlo etsa dilo tsa bona akushunqi ntuthu tumeni baba wami ngaleli sibavala umlomo asibonge nyora. Aminyile zozwa bathusela zikhonkothele ejardini ezinja zanyanyisa bathukile kodwa sipratatedi abekho abangaswisa akekho ngisho nthwembu baminyile zozwa bathusela zikhonkothele ejardini ezinja zanyanyisa bathukile kodwa sipratatedi abekho abangaswisa akekho ngisho nthwembu. Ziminyile lezi nja manje zikhiphe emva kwesicabha ngena nangesapha bese ngikhaba lamathanga ngifike ngifriji igun sale kuphela indaba yokucasha uguce ngamadolo ucwela ushele hayi uyadlala wena usendleleni abakini bayakulanda umosha isikhathi sami manje isikhathi sokuganda mfana kabafana manje ubaba uzokulanda ngena igandaganda on the mic ngiyabaganda akusizi ukubalabala ngoba manje isikhathi sokukhala akusizi ukubalabala oshabalala bayakubiza ikhabilanga lonke akukho easy nokukhathala kumele ukhale phela wena uringa waya waya. Yeah. Waya waya. Waya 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 waya. Yeah. Waya waya. Waya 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 waya. Baminyile zozwa bathusela zikhonkothele ejardini ezinja zanyanyisa bathukile kodwa sipratatedi abekho abangaswisa akekho ngisho nthwembu baminyile zozwa bathusela zikhonkothele ejardini ezinja zanyanyisa bathukile kodwa sipratatedi abekho abangaswisa akekho ngisho nthwembu. Ayi baminyile.